Hidup miskin gini malah mau makan kue. Pergi kalian cuma ngerepotin emak. Bang Tung, besok 22 Januari Balerina ulang tahun. Iya abang inget. Nanti abang beliin kue yang paling enak ya. Ini semua demi adikku, Balerina. Kemana ya Abang Tung? Jam segini kok belum pulang? Aku butuh 1 like dan 1 subscribe guys, biar Abang Tung cepet pulang. Aku capek. Abang Tung gak akan lupakan sama ulang tahunku. Hah, itu pasti Abang Tung. Ini dek, kue pesennya. Udah dibayar ya? Kemana Abang, kok bukan dia yang nganterin?